Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang dohot dainang manang di dia pehamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason. Dohot pangaramution ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata. Cumulu mahita martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di minggu parjulu dung Epipanias di tanggal 7 Januari 2024. Ima natar surat di buku 2 Musa biduonom ayat sadaro di ayat walu dohot topik minggu Jehovah do na paluahon, Allah yang membebaskan. Hujahama dihita songonoma didok hata ni Tuhata. Dungi ninda Jehovah matusi Musa. Idaw muma anon si bahenok kuturaja parao. Ay marhite-hite tangan nagugu luason na mahamulaho. Jala marhite-hite tangan nagugu o jaron na hamu sian tanona. Akup ni didok debata matusi Musa audo Jehovah ninna. Jala hupapatar ahu tu si Abraham, tu si Ishak, dohot tu si Jakob. Margoar debata nasun hinagugu. Alai dang di paboto-boto nasida yang gogoarku Jehovah. Hupahok dohuhut pada kutu nasida, mangalihot tu nasida tano Kanaan, tano paisolatan nasida. Jalanunga hutangihon anggu-anggu ni halak Israel, aka na pinarhatuban ni halak Misir jala marningo tau di padaku. Di bahini pabuama tu halak Israel ahudu Jehovah jala parwarok kudu hamu sian aka ulau rodi ni halak Misir. Jala paluau kudu hamu sian parhatubanun nasida. Jala tubusok kudu hamu marhiti-hiti tangan na tol-tol. Dohot marhiti-hiti akahu godang. Jala ainok kudu hamu gabe bangsokku au gabe debatamuna. Asa diboto hamu au do Jehovah debatamuna na parwar hamu sian ulau rodi di Mesir. Asa hutugihok kamu tutano naung humang makon lehonokku tu si Abraham, si Ishak dohot tu si Jakob. Lehonok kumai bahen partalia muna audo Jehovah. Ima hata ni Tuhata di hamu akadongan saha porsiaon ala suasana tau baru dope dihita di bagasa tikion dengan molo pinasahat tuhita jumulu selamat tau baru ma di hamu akadamang dohot dainang na sai toktong paihut-ihut channel YouTube namion. Di pasu-pasu Tuhata mahita di tahun nai baruon di tahun 2024. Akadamang dohot dainang sakap ni debata ikut tulus do tu bangsona dohot tu portibion. Dia masakap ni debatai. Molo si Jeremia madok di Jeremia 20 sia ayat 10 sadai adong madua. Na parjulu sakap hasonangan. Molo di hata Indonesia didok rancangan damai sejahtera. Na paduahon mangalehon ujung na hinalungut tomuna. Di hata Indonesia didok memberikan hari depan yang penuh harapan. Selengkapna didok songonon. Ainunga takas huboto sakap akana husakapi taringot tuhamu ninna Jehovah. Sakap hasonanga dotahe dada tuhamagoan. Asa au mangalihot tuhamu ujung na hinalungut tomuna. Sebab aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu. Demikianlah firman Tuhan. Yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan. Untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Tentu salah satu dalam ni debata lahu patuluson sakapi ima marhite na paluaho bangsoi membebaskan sian akabangso namar hatuban nasida doho sian segala bentuk penindasan nama bahen nasida dang bebas manang merdeka.
Sulit memang dibayangkan terjadi damai sejahtera, manang hasonangan, dan masa depan yang penuh harapan molo suadong kemerdekaan ate. Percuma membicarakan hasonangan dohok masa depan na cerah, hape kenyataan masih dalam kekuasaan bangsa na asing. Dus dui songo bangsa ta bangsa Indonesia ditiki di perhatuban bangsa na asingi. Boro-boro bicara masa depan dohot kesejahteraan, manga penga susah. Mulut abigi marcarita akan na tua-tua na mengalami penderitaan ni satiki soina mangirina. Manga susah, karijupi mungkin saya diawasi, di mata-matai. Mulu na jatungod do satiki bui do hatok-patok mate. Ayolo do topu-topunin na makuling meriam dohok suara ni senapan. Jadi mulu na jatungod do ibana, olo do hatok mate. Jangankan membigi suara ni meriam mate, membigi suara ni petasap pe ngahitir-hitir jenggot na. Molo piadong si panganon ninna satiki ia so terbatas jumlahna si pata may dakseha be. Ngaulo ninna giluhon. Molo istilah nuaing rupani dang higinis be. Alai ala suadok siya langon satiki baipe diparar namay, dipangan namay. Tabereng mamisalna nuaing akan negara-negara yang masih dijajah negara lain, meragam penderitaan naniay nasida. Adong may nabusung lapar. Mangululunian alay tinggal tulang-tulang nama. Jala meragam sahit na songgop tu nasida, mabahedjol mana asing, buy mabiar jonok tu nasida. Hamwa kadongan, songoni donuaing nabuhi tajaha marhiti sejarah ni halak Israel di bagasa turpukon. Di perhatuban halak Misir do nasida. Ala ni hacik ni perhatuban ni pola mengangguhi nasida. Jala anggu-anggu nai sahat tu pinggol ni debata. Erangan mereka sampai ke telinga Allah. Molo di ayat 5 didok rupani manang di ayat opati nunga hutangihon anggu-anggu ni halak Israel. Ima didok. Hiadu tehita bigi halak na mengangguhi. Ala ni guguna olo do sahat tu jebu ni tetangga suara nai. Songoni manuaing bangsoi mengangguhi pola sahat tu pinggol ni debata. Sialani ima Roma hata ni Jahuba tu si Musa songona tapai hutihu di bagasa turpukon. Peluau ni debata ma bangsoi sian ulau rodi manang kerja paksa di dok marhiti tangan nagugu. Jala tu gihonon na manasida tutano naung dimang makon lehonon na tu si Abraham, si Ishak, dohot tu si Jakob, bahen partalian nasida. Aku akan membawa kamu ke negeri yang dengan sumpah telah kujanjikan memberikannya kepada Abraham, Ishak dan Yakub, dan aku akan memberikannya kepadamu untuk menjadi milikmu. Akulah Tuhan. Ima didok rupani. Taida madisi yakamang doh tamuak kena nami songo dia debata patulus sakap nai tu bangsona. Jumulu do debata paluahun nasida sian na maperhatuban nasidai dungipe asasahat tu sakap hatuau ni. Isarani sahala dokter rupani jolo diboto jo sahit ni namar sahiti dungi dilehom maubat hobar tu sahit nai. Aidang mungkin pitur diubati dokteri namar sahiti, hapedang diboto dope sahit na jala di dia sahit ni namar sahiti ate. Songoni ma debata baradu bangsonai ngadi boto be sahit na. Dungi dipalua ma sian sahiti. Lapatan na nunga di boto debata dia ma mabahen nasida dang bahagia, dang bebas. Dung dipalua debata na dia sian hagugutan nai. Dungi di pataru nasida tu inganan nabui mabahin nasida sonang dohot meraih hari depan yang dengan harapan. Songo dia debata patu pahoni. Ima merhiti tangan na nagugu, tangan yang kuat. Tangan na tol-tol dohot merhiti aka uhum godang. Dengan tangan yang teracung,
dan dengan hukuman yang berat. Padohanon tentu mertudu-tudu doyano tuaka bala manang tutulah nasapului na pinamasani debata tuhala Mesir. Jadi buidu ta ide yanon di udut ni turpuk tahun di bidupi itu. Hamuaka amanami dohot inanami dosungon sakap ni debata tu bangso Israelido nang sakap na tuhita di bagasan tikyon. Sakap hatuau do disakapi debata tuhita. Sakap hasonangan masa depan yang penuh harapan. Dakia disakapi debata sakap hamagoat tuhita. Dang madi suate masa depan suram. Made cahdo masa depan cerah. Dus songon na binahen di debata tu bangso Israel ujui lau songon di dotong bahenon ni debata nang tuhita di bagasa tikyon. Taparsita do tahun 2024 gabe tahun berkat dihita saluhutna. Molo tu akan bertanding rupani gabe tahun kemenangan. Molo tu akaparsikola gabe tahun kelulusan. Jala tu akan nomor 33 doho tu akan mengelului japalan nalomahi. Tahunon bagabe tahun keberuntungan atau sinur na pinahan. Gabe na niula. Molo tu akan mencari jodoh, ya tahun ini menjadi tahun kebahagiaan. Marokap ma akan marokap. Alai unang marokap dung matua ate. Molo tu akan asomar geleng dope, bato tu tahun ini menjadi tahun punya anak. Molo tu akan opung tabama profesina di tahunon. Ima gabe MC, momong cucu. Dang minum cucuat tu akan amar sahid tahun ini menjadi tahun kesembuhan, tahun pemulihan. Alaina pasti molo di HKBP tahun 2024 menjadi tahun oikumene inklusif do. Molo tapayuti nakin adong dua cara ni debata, cara ni jahuba patulusoni di ngoluta. Na perjulu dia pasang badan terhadap kita. Daido didok nakin, akulah Tuhan, audu jauh baninna. Lapatadna Tuhan do napatu pahoni di hita, dak kita. Jadi dia pasang badan terhadap kita. Napaduahon melalui tangannya yang kuat dan teracung. Jadi dipatol-tol debata, tanganna mangodihok kita, jala menghalau aka musutai. Jadi molo pola dituduh Tuhan itu hita sauk dui jadi. Bahwa ni sipata mai daksahat tu hita. Buasa daksahat tentu bukan karena Tuhannya kurang hebat. Bukan karena tangan Tuhannya kurang kuat. Taboto dualannya adong dua didok penghambat berkati. Na perjulu keputusasaan todina tergugut na paduahon karena perbudakan yang berat. Molo di ayat siai, molo di Alkitab gabe ayat 2 di dook. Lalu Musa mengatakan demikian kepada orang Israel. Tetapi mereka tidak mendengarkan Musa karena mereka putus asa dan karena perbudakan yang berat itu. Jadi atik penaung dipatol-tol debata tanganna jala pasang badan debata tu bangsoi, tetapi mereka sudah terlanjur putus asa dan mereka merasa terus diperbudak. Naduoma najujut mabahed daksahat pasu-pasui. Perjulu ngaputus be asahna. Yesui dangadong be asahi. Adong dopinian daya tarikna, alai dangadong be daya dorongna. Hape songon nataboto na manguluon, dakkola soal daya tarik kan. Dak soal menarik na manguluon. Soal daya dorong do. Gudang nina menarik, masalahna adong dope dayana. Napadua kon unang dipaborak-borak na manguluon. Unang dipaborak-borak na mangului. Ay gudang dujol maon
dikit-dikit berat, dikit-dikit berat, dikit-dikit berat. Berat kok dikit-dikit. Sai ima rupani dido. Bahen huruf ka di tonga-tonga ni hata berarti pasti akan berubah menjadi berkat. Dan ternyata huruf ka itu adalah Kristus. Molohala Inggris madok, just do it. Ulahon. Amin. Martangiang mahita. Muliate ma di hatam na badiai jala pargugui hami Tuhan mangulahoni asa di parbuiho katami parbuena denggan parbuena tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami Tuhan. Amin.